Azul fell-awen, aṭas akka ur t-nwala ara, Ḥend Saɛdi yuɣal-aneɣ-d s umaynut, acku ussan-agi i d-isuffeɣ ɣer teẓrigin Frantz Fanon yiwen n wedlis icudden ɣer Mulud Mɛemmri. Akken twalam, teẓram d akken Ḥend Saɛdi yura yakan adlis ɣef Mulud Mɛemmri, win imi yefka azwel Mulud Mɛemmri ou la colline emblématique, i d-yeffɣen ɣer teẓrigin Achab, yewwi-d ameslay fell-as di TQ5 akked temdakelt Malika At Ɛmer d Yazid Ǧerbib. Tikkelt-a, ussan-agi kan i d-yeffeɣ wedlis-is wis sin icudden ɣer tudert neɣ un aspect de vie n Mulud Mɛemmri. Aṭas ur neẓri ara d akken, neɣ yelḥa-d wawal fell-as d akken wis ma yettekka deg umgaru neɣ d ṭṭrad-nni n Lezzayer mgal Fransa neɣ ala. D acu-agi i d-yewwi ameslay fell-as, akka i t-tettwalim akka, adlis-agi i d-yeffɣen ɣer teẓrigin Frantz Fanon, Mulud Mɛemmri, au cœur de la bataille d'Alger. Siniɣ i Ḥend Saɛdi, azul fell-ak. Azul fell-ak a Racid, azul akk i wid i ɣ-d-yessikiden akka tura. Tanemmirt imi d-trecdeḍ i wakken ad nemmeslay ɣef udlis-agi d-yeffɣen dɣa ussan-agi kan di Lezzayer. Awal ad d-yili ḥaca ɣef annect-agi, Mḥend, acku teslam-asen di Ḥend Saɛdi, akka i d-nniɣ yakan di TQ5, yehḍer-d ɣef umezwaru-nni icudden ɣer Mulud Mɛemmri, akka i t-id-nniɣ. Tura, a wi yufan, ad ɣ-d-tiniḍ, Ḥend, d acu i yessawḍen Ḥend Saɛdi ad d-yaru i tikkelt tis snat ɣef Mulud Mɛemmri? D acu, am tikkelt-nni tamezwarut, tikkelt tamezwarut, d tabrat i yi-d-iceggeɛ Saɛid Sifaw, d amedyaz n Libya, iceggeɛ-iyi-d yiwen weḍris yura-t Ṭaha Ḥusin ɣef Tewrirt n Tatut, 55 neɣ 56, ur cfiɣ ara. Iceggeɛ-it-id deg useggas-nni n 90. Yeɛni, ur slin ara medden, imdanen yis ɣef uḍris-agi, dɣa nudaɣ, mbeɛd skefleɣ-d ayen yellan akk ɣef udlis-nni, aṭas n lecɣal i iɛeddan. Tura dɣa kif kif, ssebba n udlis-agi, d tibratin i yura Dda Lmulud i yiwen umyaru am netta, myussanen dɣa, asmi akken i d-yessufeɣ Tawrirt n Tatut, dagi di Fransa, isem-is Marcel Moussy. Yura-tent-id di lweqt-nni n lgerra, asmi yella di Lezzayer. Ayɣer i s-id-yura? Yura-yas-id i wakken ad t-iɛiwen ad t-id-issufeɣ di Lezzayer, axaṭer ttnadin fell-as les parachutistes di la bataille d'Alger. Sebba d tibratin-agi ur ttwassnent ara, yeɛni, axaṭer amek i d-wwḍent ar ɣur-i, d yiwen umeddakel-iw i d-yuɣen di les quais, yuɣ-d un fonds documentaire. Alors, Marcel Moussy-agi yettwassen. Amek i yettwassen? Yella d amyaru lweqt-nni, c'est un romancier assez connu dans les années 50. Netta bedda iɛac di Lezzayer, c'est un pied-noir. U tin ɣer-s, yeffeɣ-d imir si Lezzayer, yuɣal yettaru aṭas ɣef les films, yexdem yiwen, yelḥa aṭas, Les 400 coups avec François Truffaut. C'est un cinéaste connu, yettwassen, yeɛni, mliḥ, mliḥ. Mais Mulud Mɛemmri, netta yid-s mlalen, myagaren di ṛṛadyu i lweqt-nni, 52, asmi d-teffeɣ Tawrirt n Tatut, yakk diɣen, asmi d-yessufeɣ ungal wis sin, Le Sommeil du Juste, Mulud Mɛemmri, yakk winna yessufeɣ-d diɣen Le Sang chaud. Myagaren dagi, i sin ttmeslayen-d ɣef liḥala n tmurt. Winna tent, Marcel Moussy, xas akken d aṛumi, iwet-d aṭas di les pieds-noirs. Iwet-d aṭas di les pieds-noirs, axaṭer ur yeddi ara, yeɛni, netta avec le colonialisme. D'ailleurs, tura, wid i t-id-ttfekkiren akkagi, nnan-as les pieds-noirs, ma d-ddren, ur d-qqaren ara i yelhan fell-as. Qqaren-ak yexdeɛ-aɣ, yedda d Izzayriyen, akka d wakka, icemmet-aɣ, i d-qqaren. Hataya. Mais meḥsub ur myussanen ara, yeɛni, myussanen kan akka, myagaren-ak di ṛṛadyu, di Paris, quand il y a eu les échanges en tant qu'écrivain, d'ailleurs. Alors, asmi tebda lgerra, bon, Mulud Mɛemmri, aṭas Izzayriyen, yekcem ar le FLN, anwa i t-yeskecmen? Ṭaher Uzeddiq, i d-iruḥen yeẓra-t, yenna-yas ad k-neḍleb ad tkecmeḍ ɣer wid umi qqaren les libéraux, yeɛni d Iṛumyen, acu ur tbiɛen ara, ur ddin ara le colonialisme-nni n lweqt-nni, meḥsub ṭṭalaben ad yili ciṭuḥ lḥeqq, akkagi, kra, ad tili ciṭuḥ n tidet, axaṭer ajernan-nni lweqt-nni am L'Écho d'Alger, kullec d lekdeb, kullec d le colonialisme. Xelqen-d ajernan, semman-as Espoir Algérie. Mulud Mɛemmri, nnan-as ilaq ad tkecmeḍ ar gar-asen, ilaq ad d-taruḍ. Yura-d aṭas n yeḍrisen i d-yeffɣen deg ujernan-nni. Amar ad teɣreḍ ass-agi, ad twehmeḍ amek i d-ffɣen di lweqt-nni. Ihedder-d ɣef l'ALN, les succès de l'Armée de Libération Nationale, et cetera. Di lweqt 55, 56, 56, mačči 55, 56. Après, évidemment, ajernan-nni, acḥal d abrid, il a été saisi. Mačči yiwen ubrid, mačči sin. Évidemment, ur d-yettak ara isem-is, yettaru-ten s yisem Buɛekkaz, Brahim Buɛekkaz i yura. U diɣen yura aḍris nniḍen, mačči ḥaca yiwen. Yura-t, iceggeɛ-iten i Mḥemmed Yazid. Iceggeɛ-iten i Mḥemmed Yazid, axaṭer Mḥemmed Yazid iselḥuy di l'ONU ɣef temsalt-agi n Lezzayer. Imir i yebɣan ad tt-id-skecmen débat international. D Mulud Mɛemmri i sen-yefkan, yeɛni, le texte le plus consistant i wakken, pour plaider la cause algérienne à l'ONU, aḍris-nni yiwen aneggaru i s-iceggeɛ Mḥemmed Yazid, ijmeɛ-it Mḥemmed Yazid, yefka-t-id. Yefka-t-id, yeffeɣ-d yakan. Ma d wiyaḍ ruḥen. Wiyaḍ, axaṭer aṭas i yura Mulud Mɛemmri i Mḥemmed Yazid, i s-iceggeɛ, ulac-iten. U diɣen, yella yiwen uḍris diɣen i yexdem. Yeffeɣ-d dagi di Fransa, en 1957, isemma-yas Lettre à un Français. Tikwal, mi ara tafeḍ ttadren-d tabrat-agi, qqaren-ak Lettre à un ami français. Donc, mačči akka. Lettre à un Français i s-isemma. Ayɣer? Axaṭer ussan-nni, yettsemma ar ɣur-s, ulac ameddakel, ulac aḥbib, tagnit tebḍa ɣef sin iḥricen, igemmaḍen, igemmaḍen. Llan Iṛumyen, llan Izzayriyen. Yiwen yettwarkeḍ, wayeḍ irkeḍ. Yeɛni, ata wamek yura aḍris qessiḥ aṭas ɣef temhersa Iṛumyen. Et winna, par contre, yessenya-t s yisem-is. Yessenya-t s yisem-is, Mulud Mɛemmri, ur d-yefki ara isem n Buɛekkaz neɣ isem uffir s wayes ara yesɛeddi iman-is. Netta yuɣ-it lḥal yesɣar di Ben Ɛeknun les lettres classiques. Et winna, yettusemma, il s'est exposé, axaṭer Mulud Mɛemmri yettwassen, yessufeɣ-d sin wungalen yakan, donc yettwassen aṭas. Yettwassen aṭas asmi i d-yeffeɣ wungal-agi wis sin, yeɛni meḥsub c'est le Sommeil du juste, irkel kra n wid i d-yemmeslayen fell-as, nnan-ak c'est le roman de la colère, le roman de la rupture, i d-yeffɣen di lweqt-nni, en 1955. Yal tama akka i d-mmeslayen fell-as. Ula d wid-nni i d-iwten deg-s asmi d-teffeɣ Tawrirt n tatut, nnan-ak abrid-agi, atan ça va, igerrez, a sidi, meḥsub yemmeslay-d, yeɛni, sur le nationalisme n Lezzayer. Annect-agi, bon, yella kra yettwassen, kra ur yettwassen ara, mais yeffeɣ-d wawal fell-as, lehdur-nni i d-nnan fell-as asmi d-yessufeɣ Tawrirt n tatut, belli Mulud Mɛemmri ur yeṣfi ara, yedda d Iṛumyen, ttɛawanen-t aṭas, awal-agi mazal-it. Lehdur-nni i d-yessufeɣ Le Jeune musulman, i mazal ṭṭfen deg-s ula deg wasmi tefra. Xas netta, yeḍra wayagi akk i d-nniɣ akka. Ama d ungalen-agi i yura, ama d texte-agi i d-yeffɣen di Fransa, Lettre à un ami français, yakk d wayen i d-yessufeɣ dans le journal Espoir Algérie. Mazal ad heddren fell-as. Alors, d annect-agi daɣen i d-yewwin armi d imi nudaɣ ad fehmeɣ, yeɛni, ayɣer. Ayɣer wid yeddan d Fransa, Llan akka d inaẓuren ttwassnen, ɣennan la Marseillaise, ɣennan, rran-ten nnsen, rran-ten nnsen, ttaken-asen cciɛat, wagi yedda, mačči yedda, yella di le FLN. Yella di le FLN, les parachutistes nudan, ammer i t-ufin tili, ad s-xedmen am akken xedmen i Bumenǧal neɣ Lɛerbi Ben Mhidi, axaṭer di lweqt-nni beddat si ttnadin fell-as. C'était au mois de février, mars, armi d avril 1957. Yesɛedda 2 mois et demi de clandestinité, d wamek i yessemneɛ iman-is. Wagi ugin ad mmeslayen fell-as, am win am Uzzayri, meḥsub ixdem-d ɣef tmurt-is. Donc, ayɣer? Ayɣer i yeḍra wannect-agi, annect-agi, lekdeb, yeɛni? Donc, j'ai étudié absolument tout ce qu'il a fait systématiquement. Kra n wayen yexdem, kra n wayen yura, ama deg wungalen, ama deg iḍrisen nniḍen, ama deg ijernanen, ama d ayen i d-yennan tsertit. Ɣer si ɣer, deg wasmi yebda yettaru, deg wasmi yebda yettaru, les années 39, hein, même uqbel Tawrirt n tatut i d-yeffɣen en 1952. Donc, j'ai étudié tout ça. Walaɣ meḥsub tamsalt-agi n nationalisme, anwa i d amkan-is? Yeɛni ulac akk ccek fell-as. Ama d wid d-icehden fell-as, ama d ayen yexdem netta, ama, alors, ansi d-ikka lɛib-agi i s-d-snulfan? Hata wacu, wagi d aḥric nniḍen i yellan deg udlis-agi, u dagi mačči kan d les documents n lweqt-nni, axaṭer awal-agi yetbeɛ-it ula d asmi, deg wasmi tefra, u yernu dɣa yella kra n wayen i d-iqqnen ar wayen iḍerrun ussan-agi, l'actualité, axaṭer smektan-t-id melmi, smektan-t-id la guerre des six jours-nni 1967. Ussan-nni, netta yella d aselway n yimyura izzayriyen. Nnan-as, ayɣer akka ur texdimeḍ ara aḍris anda ara d-tiniḍ acu tettwaliḍ di temsalt-agi n Falesṭin? Wagi daɣen, c'est tout un chapitre. Et taggara n udlis, yeɛni meḥsub, ma d-nuɣal, on va le détailler après, ma tebɣiḍ. Taggara n udlis, walaɣ ansi d-tekka akk, yeɛni, tiyita, mačči kan d ayen ixdem netta, axaṭer mi ara nuɣal tikwal akkin ayɣer nationalisme-agi, ngumma neffeɣ deg-s, ngumma ad d-nettuɣal kan ɣur-s, axaṭer yesɛa azal aṭas, yeɛni, ɣef wayen iḍerrun tura, ar tura mazal aql-aɣ, mazal-aɣ deg-s. Acemmet-nni i t-cemmten, lḥaqiqa mačči d netta i bɣan ad cemmten, d tamaziɣt qui a été ciblée dinna. Ha-t-aya, yeɛni. D acu-agi i yelhan deg wayen akk yettaru Ḥmed Saɛdi, acku yettaru, yessufuɣ-d ayen akk ur ttwalin ara yimdanen, ayen yeffren, yessufuɣ-it-id dima Ḥmed Saɛdi s les enquêtes, presque am les enquêtes i ixeddem, yettwali, yessufuɣ-d ayen yeffren, acku akka i t-id-yenna, mačči d Mulud Mɛemmri i ten-icqan, maca d amennuɣ-is ɣef tmagit, ɣef tmaziɣt, akken i t-nessen, d netta i d-yeldin aṭas i medden allen-nsen. Yiwen usteqsi kan, ad tekfuḍ s yiwen usteqsi, a Ḥand. Tenniḍ d akken il a été traqué par les parachutistes français, maca ayen yelhan d akken il a eu le support n yimyura aṭas ifransisen yecban Louis Aragon, yecban Jean-Paul Sartre, yecban Elsa Triolet, ukan ur neẓri ara Elsa Triolet, d yiwet d tamarut d tafransist tudayt, tesɛa les origines-ines russes, i yewwin ahat d nettat i yewwin tamezwarut arraz n Goncourt, daɣen tettwassen s le pseudonyme Laurent Daniel. Ma d Louis Aragon, kif kif, netta yettwassen, akka am Jean-Paul Sartre, i yellan d afelsaf, d amaru afransi. Yella wayagi, a Ḥand, il a eu support des écrivains français, akka? Oui, yella wayagi, ayɣer? Axaṭer asmi i bdan ttnadin-t les parachutistes, bdan ttnadin-t, axaṭer ṭṭfen win abeddat i t-yewwin ar le FLN. Win abeddat i t-yewwin ar le FLN, i lweqt-nni, amek i sen-qqaren, i wid yettwaḥebsen, qqaren-asen ilaq ad teṭṭfeḍ yumayen, 3 yyam, ur d-theddreḍ ara, i wakken ad s-tefkeḍ lweqt i wid ara d-tbedreḍ ad isemneɛ iman-is. Netta winna beddat yekcem ar FLN, yettwaṭṭef. Donc, il a résisté akka 72 heures, yuɣal yebder-d isem. Netta beddat yenna-t-id, imi t-id-nniɣ, ur t-qqareɣ ara annect-agi. Mais yenna-t-id deg ujernan, Algérie Actualité, Ṭaher Useddiq, yenna-d, j'ai résisté 3 jours, d wamek j'ai dû avouer que Mulud Mɛemmri yettak-d, il était au FLN, il cotisait, et cetera, ixeddem yid-neɣ. Donc, évidemment, en pleine bataille d'Alger, annect-agi en 1957. Donc, il faut, alors, ilaq ad iẓer bnadem 1957, imir i tebda vraiment la bataille d'Alger dans toute son horreur, yeɛni, les attentats sya u sya, llan wid ixeddmen i FLN, llan wid ixeddmen i Iṛumyen. Ilaq ad teẓrem belli wigi fi nhedder aṭas, le Milk Bar, la cafétéria, anda akken il y a eu des blessés, il y a eu d'ailleurs la question de la violence-agi, aṭas i yura fell-as Dda Lmulud di lgirra. Donc c'est un point intéressant, aṭas i mmeslayeɣ aṭas fell-as deg udlis-agi. Iṛumyen hedren-d aṭas, xaṭer il y a eu des bébés blessés, il y a eu des civils qui ont été atteints dans les bombes qui ont été placées, ama di Milk Bar, ama la cafétéria, ama aṭas, aṭas nniḍen, mais uqbel akk wigi, il y a eu, mačči ala yiwen, mais yella yiwen beɛda, l'attentat xedmen-t d Iṛumyen, ixdem, c'est un commissaire, Achali, la rue de Thèbes, mmuten plusieurs dizaines, waqila 70 i yemmuten, maca ma 70 neɣ ma 50, uriɣ-t-id deg udlis-agi, j'ai donné le chiffre exact, hein. Et c'est trois immeubles i yerben di la Casbah. Trois immeubles i yerben di la Casbah, kra din i yellan yemḍel. Et asmi, yeɛni, ffɣen-d Izzayriyen, bɣan ad d-rren ttar. C'était presque une guerre civile. Iḥḍer Yasef Saɛdi, yella dinna, mi ɛerḍen ad ssufɣen igad yellan zedw ixerban-nni yesseɣlin lbumbat. Yenna-yasen, mačči d kenwi ara ixedmen, ara d-yerren ttar, d le FLN ara d-yerren ttar. Ilaq ad teẓrem belli tamsalt-agi de la violence, meḥsub, le FLN au départ, le règlement du FLN, il interdisait les cibles civiles. Ad teɣreḍ, d amedya, les mémoires n Ben Ṭubal, yenna-t-id. Yenna-t-id, yernu ẓram ayen yeḍran di le 20 août 1955, dinna seddan civils, seddan igerdan, seddan, mais annect-agi ur t-qbilen ara les dirigeants du FLN. Au congrès de la Soummam, winna, ça a été critiqué, comme a été critiqué daɣen ayen yeḍran di la Nuit Rouge, i yexdem Ɛmiruc, ayen yeḍran, quelques victimes des civils également, commando Ali Xuǧa Lawili, akka, annect-agi hedren f le congrès de la Soummam, et le congrès de la Soummam ur t-qbilen ara. Nnan-as, ur ilaq ara tagrawla-nneɣ ad tt-ncemmet mi ara nekkat ama d igerdan neɣ d tameṭṭut, neɣ ilaq, mais iḥettem-iten lḥal armi d imi ula d nutni, ils ont pratiqué le terrorisme un peu aveugle. Meḥsub, lbumba di Lezzayer, asmi Iṛumyen beddat xedmen l'attentat-agi i wen-d-nniɣ, la lutte. Ɛebban Remḍan, au départ, il était sensible à l'appel à la trêve civile qu'allait lancer Albert Camus, suite d'ailleurs à taqsiṭ-agi i yeḍran dans le nord constantinois le 20 août 1950, et surtout la répression qu'il y a eu, qui a été une répression terrible, yeɛni, leɛǧeb. Nnig 10000 n yimdanen, le FLN yefka-d 12000 ussan-nni i yemmuten, qeccuc meccuc, nɣan qeccuc meccuc. Iṛumyen mmuten, acḥal, nnig 100 i nɣan, i yemmuten di l'attaque-nni le 20 août 1955. Annect-agi Dda Lmulud, ayen akk ayen i yura, yenna-k ur ilaq ara, tasertit, ilaq d nettat ara iḥekmen, mačči d aɛesker ara iḥekmen. Ilaq ad tili nnig uɛesker, ilaq aɛesker ad yettɛawan i win, i userti. Donc, d'ailleurs, il a cité explicitement le congrès de la Soummam dans un des articles i d-yessufeɣ dans le Progrès Algérie. Donc, sa position, yeɛni tban ɣef cci. Mais il était pour l'action armée, bien entendu, ula d netta, yeɛni, annect-agi iban. Donc, la question-agi de la violence, elle a beaucoup, beaucoup pesé. Mais ussan-nni, tura ad uɣaleɣ ɣer, bac kan ad d-iniɣ meḥsub acu i, quel était, comment dire, l'état psychologique lweqt-nni. Lḥala tḥerṣ aṭas. Donc, les Pieds-Noirs xedmen aṭas la propagande pour justifier les parachutistes-nni ara d-ikecmen ɣer Lezzayer, pour faire appel à rétablissement de l'ordre par l'armée, les parachutistes Massu. Massu i d-yewwḍen le 10 janvier 1957. Yefkan la mission, annect-agi, voten akk fell-as, am les communistes, am les socialistes, am la droite, évidemment, fkan-as le plein pouvoir pour faire la police. Pour la police, l'armée ara ixdem ccɣel-is. Alors, acu yexdem dɣa, yella yiwen yettwassen aṭas, d win i yellan di Skikda le 20 août 57, yuɣal-d ar Lezzayer. Yuɣal-d ar Lezzayer, Aussaresses. Il était capitaine di lweqt-nni di Skikda, yuɣal-d ar Lezzayer, ixeddem netta d Massu. Et d netta i yenɣan Lɛerbi Ben Mhidi, asmi ṭṭfen Lɛerbi Ben Mhidi, d netta i yenɣan Bumenǧal, et les parachutistes-agi, d nutni i yettnadin Mulud Mɛemmri. Alors, Mulud Mɛemmri yettwassen, asmi yeffeɣ wawal akkagi, axaṭer netta yella ixeddem di lycée Ben Ɛeknun, asmi yeẓra win i t-id-iskecmen ar le FLN, imeslay-d belli iger-d isem-is, yeẓra ma yuɣal ar dinna, ad t-jemɛen ula d netta, ad teḍru akken teḍra d wid-nni nniḍen, donc ur yuɣal ara, yettaxer di lxedma, yeffer iman-is. Iruḥ ijmeɛ-it yiwen urumi di Buzerriɛa, yeqqim dinna, je vais pas raconter tous les détails, mais évidemment, akken tt-yettwassen, ur yezmir ara, donc l'absence-nni-ines au lycée tban-d. Tban-d, yella yiwen n journal, Franc-Tireur. Yessufeɣ-d, yenna-d l'écrivain algérien disparu, inu di lweqt-nni, nniɣ-ak, il y a beaucoup de disparitions, akkagi, d'enlèvements par les parachutistes et des bandes. Et Mulud Mɛemmri yettwassen. Alors, il y a eu, mačči ala les écrivains-agi i d-nniɣ, ssnen-t akk, le Comité national des écrivains français les plus connus, Vercors, Maurice de Druon, bien sûr, llan wigi, llan les plus grands écrivains, parmi les, au moins une quinzaine, et c'est le Comité national des écrivains, qui est effectivement Jean-Paul Sartre. Jean-Paul Sartre, umbeɛd teẓram, yekcem, il s'est engagé pour l'Algérie dans les années 60, avec les réseaux, les porteurs de valises, et cetera. Win, tzemrem ad teɣrem la préface i s-ixdem i livre-nni Frantz Fanon. Donc, ẓran ma ṭṭfen Mulud Mɛemmri, acu t-yettrajun, yettrajun ad teḍru yid-s am akken i teḍra d Bumenǧal yakk d Lɛerbi Ben Mhidi. Bumenǧal, ilaq ad teẓrem belli asmi yemmut Bumenǧal, Iṛumyen aṭas les intellectuels ur neqbil ara annect-agi. Yiwen yella professeur de droit, yesɣer Bumenǧal. Yesɣer Bumenǧal, et ça a été un ministre du gouvernement de la Libération en 1945, De Gaulle. Il a démissionné de son poste, yenna-as ma d tagi i d Fransa, deg Fransa-agi ffɣeɣ-tt. L'écrivain Vercors, yerra-yasen la Légion d'honneur i lweqt-nni. Les journaux, les pétitions pour dénoncer la torture, mačči d kra. Et wigi, donc, ils ont manifesté leur solidarité à Mulud Mɛemmri, nnan-as ayen yebɣu yexdem urgaz-agi ɣef tmurt-is, ur ilaq ara l'intégrité physique-ines, la torture, neɣ acu, ur ilaq ara ad tili deg wannect-agi. Annect-agi, neɣ stenyan-tt lkul. Ixuṣṣ yiwen ur yestenyi ara, parmi les écrivains-agi yettwassen, Albert Camus. Albert Camus ur yelli ara di le Comité national des écrivains-nni, axaṭer ur yettemsefham ara netta Jean-Paul Sartre. Mais netta beddat, yebɣa ad d-iger iman-is ɣef Mulud Mɛemmri. Yesteqsa, yenna-yas ma yella kra ara xedmeɣ neɣ ara d-iniɣ, aql-i dagi ula d nekkini, je vais bouger. Donc, il y a eu une campagne absolument extraordinaire, iwakken ad, pour le protéger. Alors, Mɛemmri, qu'est-ce qu'il a fait? Yeẓra ma ṭṭfen-t les parachutistes, atan iban acu ara yeḍrun yid-s, axaṭer ulac la justice, ulac, am akken ixdem Lɛerbi Ben Mhidi, ni procès, neɣ Ɛli Bumenǧal, neɣ, donc yeẓra acu t-yettrajun. Et netta, son seul espoir, yenna-as ma yella les écrivains-agi, s'ils se mobilisent justement, i wakken qu'ils fassent pression, meḥsub sur le gouvernement, de manière ad t-id-ssufɣen i tuccar-nni les parachutistes, wakken ad yemneɛ. Et asmi i tewweḍ la campagne, il y a eu des démentis, umbeɛd Robert Lacoste, yenna-as ala, yenna-as wagi, argaz-agi, les écrivains-agi, heddren ayen ur ẓrin ara, Mulud Mɛemmri, atan ar ɛemmi-s di Lmerruk. Din din, ceggɛen télégramme ar ɛemmi-s, effectivement, ɛemmi-s yella di Lmerruk, Lwennas Mɛemmri, Muḥemmed i yers di l'état civil, mais Lwennas i s-qqaren deg At Yanni. Ceggɛen-as télégramme, nnan-as ma d ṣṣeḥ, ɣur-k i yella waya-wagi-inek, Mulud Mɛemmri. Tameddit-nni, yerra-yasen-d ass-nni beddat, yerra-yasen-d télégramme, yenna-as ur yelli ɣur-i, ur iyi-d-yewwiḍ lexbar-nnes ma yedder neɣ yemmut. Yenna-as ur ẓriɣ ara d acu, axaṭer yesteɣbel aṭas ula d netta. Yugad ma ṭṭfen-t, yeẓra amek, acu ara yeḍrun yid-s. Et umbeɛd, wid-nni, nnan-as tura, mačči d le gouvernement umi ara nini i wakken ad iḥareb ɣef urgaz-agi, on lance un appel à l'opinion nationale. Les mêmes écrivains-agi, wigi d-udreɣ akka, et ils ont également fait un deuxième appel i d-yeffɣen deg ijernanen, i wakken Mulud Mɛemmri-agi ad d-iffeɣ mebla, ilaq ad d-iffeɣ s ddreɛ. Il ne faut absolument pas qu'il passe par le canal des parachutistes, neɣ un quelconque service de police. Et l'Écho d'Alger yessufeɣ-d lkaɣeḍ, yenna-ak au départ, yenna-ak d lekdeb, yenna-ak d lekdeb, atan ar ɛemmi-s ula d netta. Asmi ɛemmi-s-nni yenna-ak d lekdeb, atan di Lezzayer, ur ẓriɣ acu yeḍran yid-s, nnan-d a wlidi, ireffer ɣef le FLN. D le FLN i yettnadin fell-as, daymi i yeffer. Mačči d Irumyen, les parachutistes, d ṣṣeḥ, nudan fell-as, même l'Écho d'Alger yesteɛref s wannect-agi. Yenna-yak nudan fell-as, axaṭer ur d-iruḥ ara ad ixdem, meɛna tuffra-agi yeffer, yerwel ɣef le FLN. Asmi neɣ iban-d akk wayen yellan, belli mačči di Lmerruk i yella, il était effectivement recherché, les parachutistes, et cetera. Robert Lacoste, il a été contraint, ixdem-as un laissez-passer. Ixdem-as un laissez-passer bac ad iffeɣ par l'aéroport. Et c'est ce qui s'est passé. Annect-agi, yeɛni, bon, j'ai abrégé, mais il a yeqqim 2 mois et demi dans la clandestinité, du 8 février armi d le 20 avril, le 20 avril 1957. Yeqqim di la clandestinité, yeffer, d'ailleurs, yiwwas, qrib i t-ṭṭfen les parachutistes, il a dû changer de cache. Wid yellan yid-s ttwaḥebsen, imawlan-is. Yiwen, win-atent, Gana Mɛemmri, ad fell-as yeɛfu Rebbi, yemmut ussan-agi iɛeddan, netta beddat, yeḥka-yi-d, yeẓra-t asmi yella di la clandestinité, yeḥka-yi-d ɣef anda yeffer, yeẓra-t imi yeffer, imi d-yeffeɣ di lḥebs, yeḥka-yi-d amek i t-yeẓra, amek yella. Et d'ailleurs, netta umi hdiɣ adlis-agi, axaṭer le témoignage, il a été unique, d netta i d-yennan amek i yella pendant les 2 mois et demi de clandestinité di Lezzayer. Wamek il a assisté à tout, à l'affaire, amek tefra. Et même asmi i iruḥ, i s-d-fkan laissez-passer Robert Lacoste bac ad iffeɣ, netta yeẓra les parachutistes ttnadin-t, donc yugad. Iḥḍer imi d-yewweḍ dagi lexbar belli atan wwin-as-d laissez-passer-nni, taggara nnan-as atan yella yiwen n colonel ad yeddu yid-k, axaṭer ugaden les parachutistes ad t-ṭṭfen, mais netta beddat le colonel-nni ur t-yumin ara, yenna-as acu-t akka le colonel-agi, yuɣal yeffeɣ-d lexbar, ɣef akken i d-yenna yiwen, anwi d le colonel-agi, c'est un ami d'Albert Camus. Yettekki effectivement dans les services, mais c'est un ami d'Albert Camus, netta i d-yeddan yid-s à l'aéroport d'Alger, d wamek i d-yeffeɣ si Lezzayer le 20 avril 1957. Voilà. Et asmi yewweḍ ɣer Lmerruk, ikemmel évidemment son activité par rapport au FLN, mazal yettkemmil les échanges netta d Mḥemmed Yazid, llant tebratin deg wannect-agi. Voilà pour ce qui est de l'affaire-agi meḥsub du soutien des écrivains français. Tanemmirt a Ḥand, ur zmireɣ ad t-id-iniɣ yakk acu yellan wedlis-agi deg-s. D akken, akken teẓram, akka t-id-tettwalim akka, d ulaxer ad t-id-aɣeɣ. D adlis i yewwin azwel i tikkelt nniḍen, Mulud Mɛemmri, Au cœur de la bataille d'Alger, d-yeffɣen ɣer teẓrigin Frantz Fanon. Tura, ma yella tesɛiḍ kra ad t-id-ternuḍ, ur k-id-steqsaɣ fell-as a Ḥand. Oui, alors, rapidement kan. Axaṭer wagi meslayeɣ ɣef uḥric amezwaru, ɣer taggara yella, mi nudaɣ ayɣer nniɣ-ak-d meslayen akk yetxelqen, argaz, il a été engagé depuis les années 40 dans le PPA, yuɣal ar le FLN, yuɣal, et cetera. Ayɣer i s-txelqen akkagi? En fait, le nationalisme n Lezzayer aṭas i d-ikecmen, il a été pris en otage à un moment donné par le nationalisme arabe, Nasser, et cetera. Et le porte-parole de l'opération-agi yettwassen d Ben Bella. Ben Bella, qui a été qualifié par Larbi Ben M'hidi au congrès de la Soummam comme un agent de Nasser. Wagi, mačči nekk i t-id-yennan, Larbi Ben M'hidi, ad fell-as yeɛfu Rebbi, i t-id-yennan akkagi deg le congrès de la Soummam. Yenna-yas winna, u yeɛni, et Ben Bella, effectivement, tessnem akk les déclarations-ines, asmi s-yenna, nous sommes arabes, nous sommes arabes, il n'y a d'avenir pour ce pays que dans l'arabisme, et cetera. Smektaɣ-d akk, yeɛni, ccɣel-agi. U daɣen, alors, il y a eu deux positions dans le nationalisme algérien. Yella yiwet, zemreɣ ad d-iniɣ, d Ɛebban Remḍan, qui la symbolise, tella tayeḍ, le courant-agi n Ben Bella. Et Ben Bella, aṭas i yeddan yid-s, yeɛni, yella yiwen uḍris, ssufɣeɣ-t-id dɣa deg udlis-agi, 1957, anda akken i yella le texte-agi, Lettre à un Français, Mulud Mɛemmri, le livre, il a été présenté par Mohamed Harbi. Acu d-yenna meḥsub d Lezzayer? Yenna-ak Lezzayer d tamurt i tesdukkel tmeslayt taɛrabt, d nettat i s-yefkan ṛṛuḥ. Yeɛni, cci-agi, Muḥemmed Ḥerbi t-yura, daymi t-id-nniɣ akka, axaṭer wagi, nuɣ tanumi nsell-it ar Msali. Msali, asmi mémoire-nni n 47, twalam, yekkes akk, yeɛni, amzun akken tamurt n Lezzayer, au 7e siècle i tlul. Ayen i yura Muḥemmed Ḥerbi kif kif. Yeɛni, pourtant, Muḥemmed Ḥerbi, normalement, mačči d historien, enfin, lweqt-nni il était étudiant, yeɛni. Voilà. Donc, c'est une position, meḥsub, répandue, yellan di le nationalisme algérien. Et netta, daɣen, yettekki deg wid i ixedmen la charte d'Alger, Mceɛceɛ weḥd-s. Mais le courant arabiste, d netta i tt-yeṭṭfen après 62, s Ben Bella. Et dinna, i ɣ-kksen, ssufɣen-aɣ deg umezruy, yeɛni, ssufɣen-aɣ deg umezruy, kksen-aɣ tamurt, rran-aɣ d ulac. Et Mulud Mɛemmri, netta ur yesteɛref ara s wannect-agi, xas yeqqim akken i ciṭuḥ-nni, le courant-nni de berbère, yeṭṭef-it, yeṭṭef-it. Alors, amer ad teẓreḍ les critiques, asmi d-yessufeɣ livre-nni sur la Morave, sur les Aztèques, et cetera, xedmen-as des lmuǧahed, ssufɣeɣ-tt-id deg udlis-agi, une caricature, ad twaliḍ avec une plume d'Indien, a sidi, nnan-as amek akkagi, yeɛni negren Yimaziɣen i wakken ad ɣ-d-tmeslayeḍ keččini ɣef les Aztèques, tesma mazal tettazzaleḍ deffir Souster, axaṭer Souster yura ɣef les Aztèques, tata patata, akka d wayen. Netta asmi i d-tessufeɣ lmuǧahed annect-agi, nnan-as ayɣer ur d-theddreḍ ara ɣef Yimaziɣen, ussan-nni i s-kksen lkur n tmaziɣt-nni, yeɛni. Kksen lkur n tmaziɣt, mi nnan-as ayɣer ur d-theddreḍ ara ɣef Yimaziɣen. Ihder-d ɣef les Aztèques, u les Aztèques, yewwi-t-id d awal kan. Meḥsub yenna-yak ur ilaq ara ad ɣ-teḍru am akken i teḍra i les Aztèques, hada wacu i d-yenna. Oui. Indirectement, ɣef Yimaziɣen i d-ihder indirectement. Voilà, exactement. Akka. Akka, d waki i d Ḥend Saɛdi tikkelt nniḍen, d agzayan i ɣ-d-ittawin dima, ma ɣ-d-iwi amaynut, seg d acu i yeffren deg umezruy ur t-nwala ara, netta s unadi-ines ad d-yessekfal akk tuffirin. Akka i d-nusa taggara, s-iniɣ i Ḥend Saɛdi, tanemmirt-ik. Tanemmirt a Racid. Ma d kenwi, d kennemti d-iqqimen, ad d-neqqim di talwit.